صليت ɣef nnbi alemmas, afus ur yelha wadekkeṛ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه. Nebɣa ayetma ussan-a ad d-nesmekti f yiwen lmewḍuɛ deg Remḍan-aya, ncallah, wa huwa lmewḍuɛ i yesɛan, amek as-neqqar nekni, lqima, lmewḍuɛ n tjaddit. Tajaddit-nneɣ nekni. Ṛebbi deg Lqur'an Lkarim asmi d-yusa, ur d-yusa ayetma bac ad ɣ-nefṣel f tjaddit-nneɣ, f leɛraf-nneɣ, f ttaqalid-nneɣ. Belɛeks, yusa-d Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna deg lḥadit: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Fa mliḥ nekni tura, yeɛni xuṣuṣan tagarit-a, neǧǧa leɛraf-nneɣ, neǧǧa ttaqalid-nneɣ, neǧǧa tajaddit-nneɣ, ya terga-d tiknulujya, hata rubbama tesreɛ-aneɣ cwiya abrid. Yuci-d qqaren Leqbayel, qqaren-ak tacerɛit, tajaddit, akken ay teddunt. Tacerɛit, ccreɛ n Ṛebbi, yeɛni Lquran d ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, itedda daɣen di tjaddit. Iwac? Li'annu mi d-nhedder ɣef tjaddit, ma nenna-d tajaddit, yeɛni nenna-d lḥerma. Ma nenna-d tajaddit, nenna-d tirrugza. Ma nenna-d tajaddit, nenna-d awal. Ma nenna-d tajaddit, nenna-d timɛiwna. Ma yella nenna-d tajaddit, nenna-d tagmat. Nenna-d awal lɛali. Leḥwayeǧ-aya merra ayetma i yellan deg tjaddit. Iwacu i d-qqaren Leqbayel, qqaren-ak kra ma yellan d lḥaǧa ǧǧan-d lejdud-nneɣ, tesɛa aẓar di ddin, aẓar di Lqur'an, aẓar di ssunna n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Fa iwacu i d-qqaren lejdud-nneɣ deg usefru, qqaren-ak tajaddit ma teǧǧa-yaɣ d lǧetta mebla aqerru. Lukan i neǧǧ tajaddit-nneɣ, i nenfaṣel tjaddit-nneɣ, iruḥ kullec am lǧetta mebla aqerru. Lmeḥna teṭraǧu-yaɣ, d ccwal ur nesɛi ferru. Ccwal yeɛni lmeḥna, i teɣli fell-aneɣ lmeḥna, ma yella neǧǧa tajaddit-nneɣ. D ccwal ur nesɛi ferru. D mmi-s ma s-yenna i baba-s: anda-t ubrid n tjaddit, tajaddit a mmi d llsas, yefkan afud i tgejdit. D lxir ma yexdem-it wemdan, d aɛwin yettaf tameddit. A Ṛebbi bab igenwan, amel-aɣ abrid n tjaddit. Tajaddit ayetma bekri, i tuɣ illa leqder. Ageɛmir itteḥtaram ameẓyan, ameẓyan itteḥtaram ageɛmir, tameṭṭut teḥtaram argaz-is, argaz itteḥtaram tameṭṭut-is. Leḥwayeǧ-aya, lqiyem-aya hata ayetma, tagarit-a bkul ṣaraḥa, nbeddel-ent cwiya, nɣeyyer-ent. Iwacu awen-d-ḥkuɣ yiwet lqissa, ḥekkun-d i lejdud-nneɣ, nnan-ak yiwet n temɣart, truḥ netta d umɣar-is i leɛzib. Amɣar irkeb deg umerkub, tameṭṭut teddu. Nnan-ak rgan ass n Remḍan. Nnan-ak umbeɛd teddan, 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 amɣar-nni iger afus-is deg ccwal, ikkes taɛeqqa n ttmer. Yečča-t. Tamɣart, talmu leqder, taggad argaz-is, tqadar-at, kada, tenneḥcem ass-nni: ay argaz, acu kan teččiḍ Remḍan? Inna-k, tenna-as: ay argaz, steɣfer. Ay argaz, cehhed. Nnan-ak, inna-as urgaz-nni: أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. Icehhed. Nnan-ak umbeɛd ddan, ddan cwiya, iɛawed iger afus-is, iddem-d aɛeqqa nniḍen, yečča-t. Inna-k, tenna-as: ay amɣar, steɣfer. Inna-k, inna-as: أستغفر الله وأتوب إليه. Nnan-ak umbeɛd la troisième fois, iɛawed iger afus-is, tenna-as tamɣart: ay amɣar, acu kan teččiḍ Remḍan? D amek nxeddem tura, iḥekku-d yiwen ussan iɛeddan, inna-k meskin yečča Remḍan, iɣleḍ, yečča aɛeqqa n ttmer, neɣ lmuhim isewweq, yečča lḥaǧa. Nnan-ak iṭleq ɣur-s yiwen, inna-k, inna-as: مبروك عليك 60 يوم. Fehmtni xaṭi? Fa mliḥ ayetma i nulli cwiya i leɛraf-nneɣ, i nulli i tjaddit-nneɣ, i nulli i ttaqalid-nneɣ, i nulli ilaq linsan ad insalex ɣef tjaddit-is, ad yeǧǧ kullec s berra, zeɛma wa ad inels, amek neqqar nekni tura, llebsa tajdit f tjaddit. D ayen i d-iteddun, ncallah, axir. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.